I lungtangah Topa kumpi hi leh nak noptakin teh. Na lamdang hi cihte khawng maw, a piang takpi mah hi. Ahi hang a puatham ahi aw, a puatham. Pahtak ding mah hi, ahi hang pakta lo kei vo. Sungtawngah Topa in hong ompihna, nisimin no suak ing, a aw za ing, a la tawh hong veh hi, Topa tawh ka kikholh nuam lua cihte, tua bang mi na muh khak uh leh lawmin nei vo. Saupi hong tunpih inteh. En sermon gen ziahziah i gen laitak khawng Pasian in i sungtawngah nang zong e khual hong cih khiaukhiau ciang, ei, midang ka kap ma kei le kei ka kikap phot kei le i cih hun om e. Luis Palau, evangelist, Latin America te evangelist minthang mahmah pan, Pasian siangthona tawh kisai sermon gen ding ka din toh dek lian le ka lungsimah a siangtho lo pen ngaihsutna hong lut a, aw Topa, kei hong siangthosak masa in aw ka ci ci.